fideo yma, mi fyddwn ni'n creu animeiddiad stop-motion. Mae llawer o apps ar iPad ag Android sy'n galluogi chi wneud hyn. Da ni yn ddefnyddio Stop-Motion Studio heddiw, sydd yn agor fel hyn. Os gliciau ar New Movie yn y chwith, mae wedyn yn agor y camera fyny. Cwpl o reolau pwysig, mae'n holl bwysig nad ydy y camera neu'r iPad yn symud o gwbl trwy'r holl ffilmio. Mae cyfres olyniad yn ei gymryd, os chi'n symud y camera rhwng dwy lun, mae e'n mynd i wneud y ffilm edrych yn wael. Felly, i ddechrau ffwrdd, ni glirio y sgrin, fel bod dim byd heb lawr cefndir gennau, a dwi'n bwysio'r botwm o'r coch i gymryd y llun cyntaf. Am digwydd, dwi'n gweud 2 llun efo dim cefndir. Dwi wedyn yn mynd i ddechrau symud fy ngymheriad cyntaf. Dwi'n o'n top i ben o'n dangos fel yna, tynnu'r llun. Rhwng bob un llun wedyn, dwi'n mynd i symud fy ngymheriad ychydig bach bob tro. Mae'n bosib clicio'r sgrin os ydych chi eisiau ffocysu'n iawn ar eich cymeriad neu be bynnag sydd ganddo chi ar y sgrin. Symudiadau bach, y lleia ydyn nhw, y mwyaf llyfn fydd y fideo ar y diwedd. Felly, rhan ngymeriad i symud hyd y sgrin. Os oes rwy'n pwyso'r cymeriad drosodd a ddim yn siŵr lle yn ôl, mae'r botwm ar y chwith fan hyn, dwi'n gallu symud o i weld y llun dwytha er mwyn roed y cymeriad nôl yn yr un safle a dwi'n ei symud o'n barod ar gyfer y shot nesaf. Nhw'n galw hwnna yn nionyn neu'r winwns. Os dwi'n cymryd llun ac gan gymeriad mewn llaw un y shot, mae'n bosib dal eich bys ar y llun sydd y problem. Tap arno fo a dewis delete. Y funud dwi'n hapus efo'r ffilm sydd gen i. Os dwi eisiau wylio fo, mae'r botwm play uwchben, y botwm tynnu llun. Allai wylio nôl i o beth sy'n digwydd. Os dwi wedi gyflym wedyn, mae'r olwyn dewisiada lawr fan hyn yn bosib i arafu fo neu i gyflymu fo. Mae fideo da angen lot o luniau, 70, 80 mwy agorau. Ond pan ma'n hapus efo fo, ma'n gallu mynd nôl a newid yr enw drwy glicio ar My Stop Motion Movie yn y top. Add eiladwr. A wedyn, os dwi'n hapus efo, os dwi'n gallu gael o allan o'r iPad drwy wthio'r botwm allforio, sef y sgwâr efo saith i fyr un y gwylod. Os dwi wedi gallu ychwanegu cwpl o bethau at y fideo drwy ddefnyddio yr clip ffwrdd yn fan hyn. Fel ydych chi'n gweld, mae yna ddewis o deitlau neu o siapiau gwahanol. Ar rap yma, mae'n rhaid talu ar gyfer rhan fwy ohonyn nhw, ond i fod yn onest, does dim wedi hangen nhw. Oherwydd, os ydych chi'n cael yr fideo allan, efo'r botwm allforio, yn mynd i export movie, mae'n bosib arbed o i'r camera roll, a wedyn ni fewnfofrio mewn i iMovie ag adio lluniau, teitlau, be bynnag ydych chi isio. A dyna, yn syml iawn, sut mae creu animeiddiad stop-motion.